أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъеца рузманалда бицине буго гьаб нилъер заманалъул унтарал масъалабазул цо масъалалъун кколеб. Гьеб масъала ккола чӀужугӀадан цадахъ махӀрамияв гьечӀого сафаралъ яхъиналъул масъала. Гьаб щай именно жакъа тӀаса бищараб гьалъул бицине, щайгурелъул нилъер гьаб нилъ жинда жанир ругеб заман сезонха, гьаб заман буго тӀабигӀатги цӀилъараб, гӀурччинлъиги баккун тӀабигӀат берцинлъараб заман, гӀемерисев чияс хӀаракат бахъула цин къватӀиве сафаралъ, тӀабигӀаталде, тира сверизе абун, экскурсиялъилан абун, зияратаз абун къватӀив вахъине. Цин живго рукъалъул чагӀигун цадахъ вахъунги, цин цадахъ хӀалтӀулеб коллективгун цадахъ бахъунги, батӀаго гьеб жо шаригӀалда борцанани бегьулареб жо гуро, шаригӀалъул тӀалабал тӀуралел ругегӀан заманалъ. Гьединлъидал цо гьелъул хӀакъалъулъ дагьаб гӀатӀидго жакъад бицине бокьун буго. Цин тӀоцебе нилъеца бицине буго нилъерго имам ШафигӀиясул мазгьабалъул хӀукму, хадуб нилъеца бицине буго цогидал мазгьабазда бугеб гьеб сафаралда хурхун, чӀужугӀаданал сафар гьабиялда хурхун ругел бигьалъаби. Щайгурелъул нилъер мурад гьечӀо, нилъер руччаби ратананиги, руччабазул бихьинал росаби ратананиги, мунагьалде ккей гуро нилъер мурад буго, нилъер мурад буго гӀаксалда мунагьалде ккун ккечӀого рукӀин. Нилъерго ШафигӀиясул мазгьаб цӀунизе захӀматлъулеб батани, цӀунизе кӀолеб батичӀонани, гьеб бигьалъаби кьурал мазгьабалниги хӀалтӀизарун, гьел мазгьабаздагӀаги шаргӀалъул нух цӀунараллъун рукӀин буго нилъер мурадлъун бугеб жо. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеца бицина нилъер имам ШафигӀиясул, рахӀимагьуллагь, мазгьабалда бугеб хӀукму. Гьеб имам ШафигӀи мазгьабалъул нилъеда киназдаго лъалев машгьурав, жинда мугъчӀвай гьабулев гӀалимчи Ибну ХӀажарица жиндир ТухӀфатул МухӀтаж тӀехьалда хъвалеб буго гьадинаб жо: ولها أيضا أن تخرج له وحدها. ЧӀужугӀаданалъе буго жийго цохӀо йигонаниги фаризаяб хӀажалде къватӀи яхъинзе, إذا تيقنت الأمن على نفسها. Гьеб фаризаяб хӀажалде къватӀи яхъунелъул жийго цохӀо яхъуней йигонаниги, жиндир нухалда, жиндир сафаралда хӀинкъи гьечӀого божилъи бугей йигонани абун гьесул рагӀаби ккола гьел. Гьел гьанир рицарал рагӀаби. Гьаб бакӀалда бицунеб буго фаризаяб хӀажалъул хӀакъалъулъ. ХӀаж фаризаяб гӀамал букӀиналъе гӀоло гьелъулъ бигьалъи гьабун буго, цоги-цогидал сафаразда данде ккун. Гьеб фаризаяб хӀажалдаго релълъун буго хӀукму цогидал фаризаяб гӀамалалъулги. Масалалъе, чӀужугӀадан жиндир рукъубе бетӀер бахъи заработка гьабулев рос гьечӀого яги цогидал махӀрамиял гьечӀого, жий хӀажатайлъун ккун йигонани, жий йигеб батӀанал жий йигеб росулъ бетӀер бахъи гьабизе ресги гьечӀого, къватӀи яхъизе ккун йиго сафаралъ, жиндиеги жиндир рокъорги лъималазеги бетӀер бахъи гьабизе, гьебги ккола фаризаяб гӀамал, гьебги гьелда гьоркьобе уна. Ай, фаризаяб гӀамалалъе чӀужугӀаданалъе биччан бихъа гьабун тун буго, цадахъ махӀрамияв гьечӀого нухда божи бугонани сафаралъ яхъине. Хаду хъвалев Ибну ХӀажарас: أما النفل فليس لها الخروج مع نسوة. Амма суннатаб гӀамал абунани, ай суннатаб гӀамалалъе гӀоло сафаралъ къватӀи яхъи абунани, гьелъие гьечӀо къватӀи яхъизе, гьей бегьуларо къватӀи яхъизе, ай къватӀи яхъизе хӀарамаб буго гьелъие гьединаб сафар гьабизе руччабигун цадахъ, وإن كثرن, гъо руччаби кигӀан гӀемерал ругонаниги. Хадуги хъвалев Ибну ХӀажарас: حتى يحرم على المكية التطوع بالعمرة من التنعيم مع النساء. ХӀатта жеги хӀарамаб буго Маккаялда йигей гӀаданалъе, доего йигей ятананиги, цинги анисан дуе хӀеж гьабизе щварай ятананиги, жий суннатаб гӀумра гьабизе гӀололъун къватӀи яхъине гъоб ТангӀим абулеб лъала хӀажизабазда гӀумра бухьулеб мажгит, гьение къватӀи яхъизе гьелъие хӀарамаб буго руччабигун цадахъ бугонаниги. Гьанже хӀисаб-пикру гьабеха, диналъул вацал, хириял бусурбаби, гьединго балагьизе бугила хадур руччабиги, Маккаялда гӀумра гьабизе къватӀи яхъизе руччабигун цадахъ суннатаб гӀумра гьабизе хӀарамаб бугин хъвалеб буго. خلافا لمن نازع فيه. Ну, Ибну ХӀажарас хадуги хъвалеб буго, гьеб масъалалъул хилафги бугилаха гӀалимзабазда гьоркьоб, цо-цо ругила гъоб бегьизабулел чагӀила абун. Нилъеца бицана Ибну ХӀажарасул рагӀаби. Хаду гьевго нилъерго мазгьабалъул Рамлиясул Нигьаятул МухӀтаж тӀехьалда буго гьадинаб жо хъван: أما سفرها, гьей чӀужугӀаданалъул сафар. وإن قصر, кигӀан сафар къокъаб бугонаниги, لغير فرض, фаризаяб гӀамал гьабизе гӀололъун гуреб, суннатаб гӀамал гьабизе гӀололъун, فحرام, гьеб сафар хӀарамаб буго. مع النسوة مطلقا, руччабигун цадахъ мутӀлакъго сафар хӀарамаб буго, ай щаклъи гьечӀого гьеб сафар хӀарамаб бугин хъвалеб буго гьес. Гьанже гьев Рамлиясул рагӀабазда сверухъ баян кьун кӀалъалев вуго ГӀали Шабрамурси абулев цогидав гӀалимчи. Гъов Рамлиясул рагӀаби, وإن قصر, гъоб сафар кигӀан къокъаб бугонаниги абураб гьесул рагӀабазул магӀна, гьас хъвалеб буго: ومنه خروجهن لزيارة القبور. Гьеб къокъаб сафаралдасан кколила руччаби къватӀир рахъин хабалазде зиярат гьабизе. حيث كان خارج السور, гьел жудуде зиярат гьабулел хабалал ругонани, росдал галан бахун къватӀир рехун. Ай, бичӀчӀулеб мацӀалда абунаниха, за пределы населенного пункта, росу тун къватӀир рехун ругел гьел ругонани хабалал, гьеб бакӀалде сафар бухьизе руччабигун цадахъ бугонанигицин хӀарамаб буго, хадуги гӀенекке, ولو بإذن الزوج, росас изну кьун бугонаниги. Хадуб нилъеца бицана имам ШафигӀиясул, радияллагьу гӀангьу, мазгьабалъул хӀукму. Ай, жинда мугъчӀвай гьабулеб, жиндалъун фатва кьолеб цӀикӀкӀарасел гӀалимзабаз. Жиндалъун фатва кьолеб рагӀи ккола нилъеца бицараб жо. Гьанже хадуб имам Абу ХӀанифа мазгьабалда, рахӀимагьуллагь, дагьаб бигьалъи гьабун буго. Имам Абу ХӀанифаца абулеб буго, лъабго сордо-къоялде щвечӀеб нух, манзил батанани, лъабго сордо-къо абуралъул магӀна ккола гьаб бакӀалда, лъабго сордо-къоялъ рилълъун яги рекӀун рукӀа нахъа толеб манзил. Сафаралъ унагоги гъора гӀодосинги рахӀат гьабизе, кваназе чӀараб заман кинабго гъорлъе рикӀкӀун. Ну, жакъасеб нилъер роценазда борцараб мехалъ гӀалимзабаз элъе чӀезабун буго 40-41 километра. Гьелде щвечӀеб бугонани гьеб манзил нухалъул, лъабго сордо-къоялде щвечӀеб манзил бугонани, гьеб мехалъ Абу ХӀанифаца абулеб буго, гьеб сафар сафарлъун букӀунарила. Ай, чӀужугӀаданалъе ихтияр бугила гьеб бакӀалда, нахъеги абулеб буго, 40-41 километра, добе 48-ялде щвезегӀан гӀалимзабазул хилафалда рекъон, гьеб бакӀалде щвезегӀан гьеб жо сафарлъун букӀунаро ва чӀужугӀаданалъе ихтияр буго цадахъ махӀрамияв гьечӀого сафар бухьизе абун хъвалеб буго имам Абу ХӀанифаца. Гьесул мазгьабалда гьедин буго. Гьанже хӀасил гьабун абунани, диналъул вацал, нилъеца бицана имам ШафигӀиясул хӀукму, нилъеца бицана имам Абу ХӀанифал хӀукму, мазгьабалда бугеб. Имам Абу ХӀанифадаго релълъун буго имам АхӀмадил мазгьабалъулги хӀукму. Цинги имам Малики мазгьабалдаги руго бигьалъаби. ХӀасил гьабун абунани, имам ШафигӀиясул мазгьабалда чӀужугӀаданалъ цадахъ махӀрамияв гьечӀого, жийго цохӀо яги божарал руччабигун цадахъ сафар бухьизе бегьула фаризаяб хӀаж гьабизе, яги гъодаго релълъун цогидаб фаризаяб гӀамал гьабизе, масала, жиндиего бетӀербахъи гьабизе, цоги бетӀербахъи гьабулел алъи чагӀиги гьечӀого. Хаду имам Абу ХӀанифа мазгьабалда рекъон, гъоб нухалъул манзил, 40-41, добе 48-ялде щвезегӀан километра, гӀалимзабазул хилафалда рекъон, гьелде щвечӀеб бугонани, гьеб мехалъ гьесул мазгьабалда бегьула чӀужугӀаданалъ цадахъ махӀрамияв гьечӀого сафар бухьизе. Гьанже, хириял диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀанаха. Ну, Абу ХӀанифасаги шартӀ лъолеб буго, гъодин уней йигонани, Гьеб мехалъ букӀине кколилаха ракӀчӀараб нух хӀинкъи гьечӀеб. Жийго жиндирго черхалда жиндие божи бугеб абун. Гьанже нилъеца хал гьабураб заманалъ, имам ШафигӀиясул мазгьабалъул хӀукму бицана, имам Абу ХӀанифа мазгьабалъул хӀукму бицана. ЛъикӀ бугоха, бичӀчӀулеб буго. Имам ШафигӀиясул цӀакъ дагьаб захӀматаб буго цогидал мазгьабазде дандеккун сафаралъул, чӀужугӀадан сафаралъул хӀукму. Тела гьеб захӀматаб бугин, цӀунизе кӀолеб гьечӀин абун. Имам Абу ХӀанифаца ихтияр кьолеб буго 41-де щвезегӀан, 20-21-де щвезегӀан сафар гьечӀонани, манзил гьечӀони, гьеб мехалъ цадахъ махӀрамиявги гьечӀого, сафар букӀизе гьесги ихтияр кьолеб буго. Ну, гьелдаса тӀадехунги уже цохӀониги гӀалимзабазул нух гьечӀеб бакӀалда чӀужугӀаданалъ сафар бухьулеб бугеб заманалъ, гьеб жо ккола, хириял диналъул вацал, гьединго хитӀаб гьабулев камера гьоркьоккун, хириял диналъул вацал, руччаби, гьеб жо ккола лъазеги лъан, бокьизеги бокьун Аллагьасде гӀасилъи. Гьелдалъун нуж, руччаби, гӀасилъуде ккола, мунагьалде ккола. Цинги гьезул тӀалабалда ругел, гьел тӀалабал жудуда кколел бихьинал росабиги, цогидал махӀрамиялги, гьелги мунагьалде ккола. Гьаб буго кантӀизе ккараб бакӀ. Хадуб нилъеца Абу ХӀанифа мазгьабасул хӀукму бицана. Кинниги имам Абу ХӀанифацаги гьесул вукӀарав тилмиз, гьесул вукӀарав ученик, бищун машгьуразасан цояв ккола Абу Юсуф. Гьев имам Абу ХӀанифацаги гьесул тилмизасги кӀиязго хъвалеб буго. Гьеб сафаралъул манзил, цо сордо-къоялъул нухде цинги щвечӀеб бугонанигицин, ай, гьеб кколеб буго, нилъеца бицанха, 81 километр лъабго сордо-къо, гьеб лъабиде бикьараб ккола нилъер 27 километра. Ай, 27 километриялде щвечӀеб манзил бугонанигицин, гьев кӀиявго чияс сафар гьаби цӀакъ карагьатаблъун гьабулеб буго. Ва гьеб имам Абу ХӀанифа мазгьабалъул гӀалимзабаз абулебги буго, хъвалебги буго, жакъад фатва кьезе рекъараб буго гьеле гьеб рагӀиялда бан. ХӀатта доб лъабго сордо-къоялъул, ай, 81 километрде щвезегӀан сафар махӀрамияв гьечӀого гьабизе бегьананиги, жакъад фатва кьезе рекъараб бугила гьеб рагӀи, нилъеца бицараб рагӀи, щайгурелъул пасалъи цӀикӀкӀун бугила абун. Пасалъи цӀикӀкӀун бугила. Гьанже хадуб, хириял диналъул вацал, гьелеха нилъеца бицана, тӀокӀалъ тӀаде нилъер мазгьабалги гьечӀоха. Мазгьабалги рицана, нилъеца хӀукмуги бицана. Гьанже гьелдасан тӀадехунги сафаралъ унел чагӀи батӀи-батӀиял цӀаразда гъоркь, цоял рагӀула, масалалъе, ккун маршруткагун ун рукӀун ругила руччаби Гъазданущие зияраталъ. РагӀула коллективгун цадахъ пуланал руччаби ун рукӀун рагӀула Дербенталде зияраталъ, экскурсиялъ абун. Цоги-цоги бакӀалдеги рагӀула гьединабго жо. Гьанже гьаб шаригӀаталъул хӀукму нилъеда битӀун бичӀчӀизеги ккола. Гьалъул магӀна кколаро кигӀан дагьабниги чӀужугӀадан гӀодове гӀен гьайи, яги чӀужугӀаданалдехун цо мекъаб пикру. Цинги гъой гъодинаб сафаралъ къватӀияхъараб мехалъ бокьа-бокьараб гьабулеб, гьеб гуро гьалъул магӀна, мурад буго. Нилъеца авалалда абухъе, гьалъул мурад буго, хириял бусурбаби, чӀужугӀадан цӀуни. ЧӀужугӀадан йиго гӀакълу загӀипай гӀадан. Гьеб чӀужугӀаданалъул гӀакълу загӀиплъиялдасан чанги-чанги мекъаб пикруялъул хӀалихьатал бихьиназ гьелдасан пайда босула. ЦохӀо цо гьабураб мекъаб кӀалъай гӀола чӀужугӀаданалъул адресалда гъолъул тӀубараб гӀумру хвезабизе. КигӀанго гъолъул кӀалъайги, гъолъул чӀужугӀаданалъул гъол чияр бихьиназе гьимиги, гъолъул рекӀелъан бацӀцӀадаб нияталда букӀун батананиги, бихьинал рукӀуна мекъаб пикруялъул чанги-чанги хӀалихьатал. Гьелъ гъой цӀунизе йукӀинелъун буго гьалъул бугеб мурадго. ЧӀужугӀадан гӀодоягӀан гьави гуро гьалъул мурад бугеб. Гьанже хадуб нилъеца цо-цо чагӀаз суал кьола, дол аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда бицарал чӀужугӀаданалъе цо сордо-къоялъул сапар гьабизе яги кӀиго сордо-къоялъул, лъабго сордо-къоялъул сапар гьабизе хӀарамаб буго, бегьуларо, цадахъ махӀрамияв гьечӀого абураб дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀабдила доб мехалъ, цинги аварагасул заманалда, асхӀабзабазул заманалда гьеб сафар букӀанила жакъа гӀадин гуреб батӀияб сафар. Салул авлахъал къотӀизе кколеб, цинги нухда гъачагъал рукӀун тӀаде кӀанцӀизе рес бугеб, жакъад гъодин гьечӀелъула, общественный транспортги бугила. Цинги гӀемералъунги нухда гӀадамалги рукӀунел ругила. Ва жакъа гъоб хӀукму хисуларищилан абун, добго хӀукму жакъадги букӀунищила абун гъодин кьола суалал. ТӀоцебесеб дица гьелъие кӀиго жавабалдалъун кьела жаваб. ТӀоцебесеб. Нилъецаго бицен гьабурав Ибну ГӀабидин, имам Абу ХӀанифа мазгьабалъул кӀудияв гӀалимчи вуго Ибну ГӀабидин абун машгьурав гӀалимчи. Гьев чи ккола ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил, дун мекъса ватичӀони, васас вас ккола гьев. Гьанже гьес хъвалеб буго гьадинаб жо. Гьевги ккола дов ГӀусманиязул халифат бугеб заманалъ вукӀарав чи ккола гьев, дов мехалъго хварав, кӀудия-кӀудиял хӀалтӀабиги гьарурав. Фикъиялда букӀа, цинги тафсиралда букӀа, дов мехалъ рукӀарал батӀи-батӀиял рикьалаби исламалда жаниб гьезда данде букӀа, 50-гӀанасеб хӀалтӀи хъварав чи ккола гьев. Гьанже гьес хъвалеб буго гьадинаб жоха. Сапаралъул манзил сордо-къоялде гурони бахулеб батичӀунанигицин, ай, 27 километраха. Гьелде гурони бахулеб батичӀунанигицин, чӀужугӀадан жийго сапаралъ махӀрамияв гьечӀого йиччазе бегьиларила. ГӀилла хъвалеб буго гъос, щайгурелъул нилъер заманалъ битӀунги пасалъиялъе гӀоло. Гьелеха 156 соналъ цевехун, 27 соналъ цевехун вукӀарав Ибну ГӀабидинца абулеб буго, нилъер заманалъ пасалъи цӀикӀкӀун букӀиналъе гӀолойила, гъолдаса хадув гӀадамалги хисана. Бихьиналги бихьинал гьечӀо дов мехалъ рукӀарал. Жакъасинги руччабазулги иман дов мехалъ, яхӀги, ничги, намусги дов мехалъ букӀараб гьечӀо, гӀемер хисун буго. Дов мехалъго гьеб 157 соналъго цебехун Ибну ГӀабидица гьедин абураб заманалъ, жакъад нилъер заман цӀакъго цӀакъ пасалъи цӀикӀкӀараб заман буго гьеб, хириял диналъул вацал. Цинги цебе-цебе, масалалъе, жакъасеб гӀадаб букӀинчӀо, гьал телефоналги рукӀинчӀо, цинги рахъулел жалги. Нилъеца абичӀищха, цохӀо цо бахъараб сурат лъунани интернеталда, цо дагьабниги жанисан гъайрат, ревность бугев росасда, чияр лъидагӀги гъоб бихьараб мехалъ, рес буго гьагъаб жоялъ тӀубараб гӀумру хвезабизе гъой гӀаданалъул. Гьеб жакъа нилъер заман доб заман гуро. Аварагасул заманалдаги, асхӀабзабазул заманалдаги, сапарги заманги жакъа нилъеца борцизе бегьуларо. Гьеб цо жавабха. КӀиабилеб жаваб, хириял бусурбаби, шаригӀаталъул хӀукму гӀуцӀуларо гӀакълуялда рекъон, гӀуцӀуларо цинги цо кинаб бугониги хӀикматалда рекъон. ШаригӀаталъул хӀукму гӀуцӀула гӀиллаялда рекъон. Цо бичӀчӀун букӀине мисал бачина. Масалалъе, нилъеда лъала киназдаго жа гьекъезе хӀарам гьабун буго. ХӀарам гьабиялъул хӀикмат щиб? Гьекъараб мехалъ, цинги цо-цо рагӀи данде ккунгутӀи кколеб буго гӀадамазда гьоркьоб, гъолъ Аллагь рехсияса машгъул гьавулев вуго чи, гьеб буго хӀикмат, гӀилла гуро, хӀикмат, нилъеда лъалеб, нилъ хадур гъураб жа гьекъей хӀарам гьабиялъе. Гьанже цо чияс абунани, масалалъе, дица жаги гьекъела, дун чанго нуцӀаги тӀаде къан, чанго тӀаде кӀулалги рахан, дова рокъов те, дица лъиениги питна гьабиларо, лъиениги дица зарал гьабиларо абун, гьеб мехалъ гъов чиясе хӀалаллъулищ жа гьекъезе? ХӀалаллъуларо, щайгурелъул гӀилла батӀияб буго. ГӀилла буго гъолъ мехтезарулел рукӀин. Гьеб буго гӀилла, гьелъ буго гъоб хӀарамги гьабураб. Гьанже бичӀчӀун букӀинеха, цоги мисал бачина, жакъа нилъер заманалда борцун. Нилъеда киназдаго лъала багӀараб светофор бакараб заманалъ цевехун ине бегьуларо, анани штраф лъола. Гъоб жаниб буго хӀикмат щиб? ХӀикмат буго, цевехунги ун гъодасан аварияби, машинаби тунки гъодинаб жо ккечӀого букӀине буго хӀикмат гъоб жаниб. ЛъикӀ буго, буго кватӀараб сордо. ЦохӀониги ракьалда бихьулеб бакӀалда машинаги гьечӀо, я гӀадан гьечӀо. Баккулеб буго светофор, багӀараб, цевехун анани дуда штраф лъолищ? Лъола. Щайгурелъул, хӀикматалда борцанани гьечӀо щибниги хӀинкъи, аварияги кколеб гьечӀо, щибниги кколеб гьечӀо. Амма дуда штраф бачӀиялъе гӀилла щиб? Баккун буго багӀараб светофор, дуе гьукъун буго багӀараб светофоралда цевехун ине. Гьале гъодинаб мисалалдаха. Гьебго мисал бачизе бегьула сапаралда хурхунги. Масалалъе, аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее сапаралда как къокъ гьабизе, данде босизе рухсат кьун буго. Рухсат кьун буго бигьалъи гьабун бусурбабазе. Гьанже доб аварагасул заманда букӀараб сапар жакъа нилъеца тезехъин буго цо сагӀаталъги. ГьедигӀанги хехго машинаби букӀа, самолет букӀа, хутӀараб букӀа. КигӀан хехго жеги бащдаб сагӀаталъ, лахӀзаталъ толеб батананигицин, гъов чиясул сафар букӀуна, как къокъ гьабизе данде босизе бегьула. Гьебго жо бугоха, диналъул вацал, гьаб чӀужугӀаданалъул сафаралъул хӀукмуги. Гьецинги гьеб бакӀалда жакъа нилъ цӀакъ тохлъараб масъала буго, гьеб масъала чӀужугӀадан цинги сафаралъ яхуней йиго махӀрамияв гьечӀого. Бокьараб цӀар лъеха, гъоркьоб букӀа гъоб зияратилан абун. Гьанже гъодин рахъараб мехалъ, гъоз жудур зиярат бугин, жудур сафар бугин абун, как дандеги босулеб буго, къокъги гьабулеб буго. Гьезда лъазе ккола, бихьинал нужедаги лъазе ккола гьаб. Гьедин нужер руччаби унел ругонани, гъозул гъоб сафар букӀуна, рокъоса рахъун, рокъор щвезегӀан тӀадруссун рачӀинегӀан хӀарамаб сафар. Гьел рукӀуна гӀасилъиялда ругел чи, хьулгӀаги лъоге зияраталъул кириялде. Ва кӀиабилеб, гъодин сафаралда как къокъ данде босизе, цинги къокъ гьабизе бегьуларо, сафар буго хӀарамаб сафар. Цоги букӀуна масъала, вукӀинзе рес буго чи, чӀужугӀаданха, жиндир махӀрамияв гьечӀого, чанги рукӀуна гьединал мисалал. Рос гьечӀого вукӀуна, цинги цадахъ вачизе махӀрамияв бокьа-бокьараб мехалъ рес кколаро, вукӀунаро, гьелъул гуро бицунеб бугеб, нилъер шаргӀги гьедигӀанго цо къваридал гӀадамазе зарал гьабулеб жо гуро шаргӀ бугеб. Нилъеца гьелъул гуро бицунеб бугеб. Гьеб махӀрамияв гьечӀеб мехалъ, щвечӀеб мехалъ, суал, хӀукму хисула. Жиндир ихтияралдаги букӀун, фаризаяб гуреб гӀамал гьабизелъун, тирас сверизе, экскурсияла абун, зияраталила абун, шаргӀалъул хӀукмуги тӀаса галабиги тӀамун, гьеб жо жакъа нилъер заманалъ лъикӀ гьечӀо, диналъул вацал. Гьанже жакъалъизегӀан гьалъул хӀукму лъалеб букӀун батичӀони бихьинал нужеда, росабазда, вацалазда, гьединго гьасинги руччабазда, Аллагь тӀаса лъугьина, Аллагь тӀаса лъугьуна гьелдасан. Ну, лъазеги лъан хадусалаги, батӀи-батӀиял цӀарабазда гъоркь, батӀи-батӀиял нухазда гъоркь, гӀузрабазда гъоркь гъодинго сафар гьабулеб бугонани, гьеб кколаха лъазеги лъан, бокьизеги бокьун Аллагьасе гӀасилъи. Аллагьас бичӀчӀи кьеги, Аллагьас нилъеда шаригӀалъ тӀад гьарурал тӀалабал тӀуразе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.